Shalom, ta parade marohatta, lao madohoti perminggota, ditikion, ima minggu patuluhon dung Trinitatis. Marede mahita. Mar hite-hite gowarni di bata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni todi perbadia, na tumopalangi dohot tanoon. Amin. Nunga tibuhiad di idarohakku Jehovah, ninna ibanado, haholongon sa liling-liling na hubahen makkaholongiho. Di bahay ni hutay tiho, marhite-hite denggabasa. Haleluya.
martang yang mahita. Ali Tuhan de bata, pargogo naso hatudosan. Saile jala patubo madihami, ha porsyaon na sitong. Tabay maha porsyaon nami, ganu pari, asalam tugu. Lehom madihami holong ni roha, naso marpangasi. Asa holong roha nami diho, dohot didongan nami jolma. Leho dihami pakirimon na mangulu, asa marlas ni roha hami, mabahid lomo ni rohami. Say uluy mapangidon nami, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima patik ni dibata, di hari Minggu sadarion, ima sian patik palimahon, sahat tu patik pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasangapom mo do na torasmo, asa mertua ho, jalaleleng mangulu, di tano na nilehon ni Jahuba, di Batam diho. Patik paunopon, unak ko mamuno. Patik papituhon, unak ko mangalakkup. Patik pawaluhon, unak ko manakko. Patik pasiyahon, unak ko olo makatidakkon. Hata na sotutu, maralohod dongat jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham, bagas ni dongammu. Dang jadi haliangan ni roham, dongan saripe ni dongammu. Manang naposo na bawa, manang naposo na buru-buru, manang lubuna, manang hudana, manang dia pe ugasan ni dongammu. Ima sahat na, atong rak mangidogogo mahita, sian tuhata, lao mangulahon na hobar tu patik nai. Ale Tuhan debata, saya pargogoy mahami, mangulahon na hombar tu patikni. Amin.
tapasere marohatta, manopo ti dosatta tu dibata, martang yang mahita. Ali Tuhan dibata, pargugu naso hatudusan, para si roha na sumurung, ama ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak perdosa na dangolon, rotujolo ni habang sahaba dia ummi, manopo ti jala mangangguk ko dosa nami, masayjot-jot huar sahihami ho, marhite-hite pikiran, dohot hata, dohot pabahenan nami naroai. Dang huhahulongi hami ho siyan nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa gogo nami, nang dongan nami, dang doso diri nami hubay kami. Di bahay ni tamado rimasammu, jala uhumammu hami tuhamatean, saliling nililing nai. Alay na mapurs mahami nuaing tuasi ni roham na gudangi, mangido siyan nasa rohanami, hase saan ni dosa nami sa luhut na, say urupi mahami paubahon rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham, si Pangulo hami dohot ala guarmu na badiay. Ali Tuhan, say asima roham di hami, halak nadangolon. Amen. Masuk mahita tu saat teduh. Tabigima baga-baga ni dibata taringot tu hasasan ni dosata. Satokid dohu tadi koko, alay papungu-pungok kumahomuse, marhite-hite aka asini roha gudang, taga diparpiar ni murukku, hutabuni bohiku satokin, maradopoko, alay marhite-hite deng gabasa sa liling-liling na, asyaku honin na Jahoba si paluaho, hasangapon ma didibata na digijang. Amin. Tajaha mahata ni dibata, epistel diari minggu sadarion,
sian akaede bidualu ayat 5 sahat rudi ayat 7 tajahama marsikat sorin isedo ulaning ibana nama naik sian halongonakku jala marpangusadean tuha sudungan ni rohana ditoru ni hau utemanis au manungguli holong ni roham laos disido diay inattaho disido ho ditubuhon nama nubuhok ko Bahen maau songot titin sahap tu bagasan roham, songot titin sahap tu botohonmu, ay tung nagogo doroha haholongoni, songon gogo ni hamatean tahe, tung na jorbut do pangribuonai, songon jorbut ni Vanuatu tahe, nala-nalana do songon nalani api, songon hilap sian Jahoba. tope akka ay magudang dang tarbaur hossa anggoroha haholongoni jala dang taraw akka batangaek tuksura pe olo sa dabawa mga lehon na sa arta piniok na di jabuna bahen asi ni roha haholongani niyan dang parduloy iba na disi imasahat na martua maakka na manangihon hata ni debata jala na upeopsa. Amen. Songon nahini tidak ni dongat tasaha persyao di sadok pertibion rak madok mahita Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosa na tumo palangit dohot ano au porsea di Jesus Kristus anak di debata Jahoba na sasadai iman na tinubuhon ni si Maria na gagabian si Anton di porbadia andorang sohubuhan ido tuhata na tupaona bernit di pahumani silatus na mate tarpacal ibana di hono pinor silang na tua tubanotoru dong di tanong na mulak mangolu di hari patoluhon na manai tu surgo laudul siamune debata Jahoba amanai pargogona sohatu dosani di sima ibana pai mamulak sukutu tanoon mangumi halak na mangulu dor na mate au porsea di ton di porbadia jala adong sada huria na badia huria hato panihala Kristen akan na badia dohot dia sesaan dosa dohot dia tain na mandor mulak mangulu sukut daging ni halak naong mate dohot dia ngeluan na sora sudah. Amin. Salam. Selamat hari Minggu ma kita
saluhuna. Tabi gema titing namasa di minggu ta sadarion. Ima titing minggu tulu setelah Trinitatis 20 Juni 2020. Naparjolo guarni minggu ta sadarion minggu patuluhon dung Trinitatis. Topik pajongjong bagas na martua membangun keluarga baru. Napaduahon sermon perhalado pinabotohon ma tusude amanami dot inanami perhalado ni HKBP Menteng hari Rabu tanggal 1 Juli 2020 di Patupado persermonan di Huriaton masuk pukul 10 WIB laho makatai akan rekod tu pelaksanaan permingguan hobar tu protokol kesehatan. Ria mahita saluhna madoti persermonani na patuluhon ruas napida Mamuka minggu sadarion 20 Juni 2020 pidama keluarga tupak napi tupulu dahlia borusiahan rap dot opat yanakon nasida tuhuria HKBP Agape Amplas songalima titing namasa di minggu ta sadarion tapasada marohata martang yang maita puji-pujian dok hamalatia parjolo di sebuah nami tuadu pammo di bagasan sadarion di siala padonganamu dihami di bagasan tikyot Tuhan dinaboy hami marsaur di bagas jorom nabadion imahamiak kaparhaladon huriam namak kubasi huriamon di bagasan sadarion pungudo hami di son oleh Tuhan marsadani roha ima di namak kubasi huriami dongani mahami oleh Tuhan di bagasan lasni roha dot dame nasiakoi songoni depel Tuhan gudang pangiduan nami tuadu pamu nabadye diaka ruas ni huriam na gudang aka arsak dok si pikiran nasida di bagasan tikion le Tuhan pos rohanami tuhodo bonon nami saluhutna ruas ni huriami asaho Tuhan namangalehon nariko dinasida hobar tulomani roham Tuhan tong dope hami namangido tuado pamu di bagasan tikyon tarlumo bima ali Tuhan aka yanakon ni huriami manang di dia penasida maringanan di tano parserahane pos rohanami tuho pasahaton nami nasida asaho matotong namangalian nariko na hobar tur nasida dot hobar tolomoni roham tarlumo biale Tuhan ruas ni huriam akkana di bagasan arsa ni roha di bagasan parsahiton ho matotong namangapil nasida molo di bagasan arsa ni roha nasida songoni manang di bagasan parsahiton oleh Tuhan jam mama pamatang nasida marhite tangam munda badiai asa hisar di hilal nasida le Tuhan asa marlas ni roha huriami marlas ni roha dok keluarga terlumu bima ale Tuhan di bagasan taunon dina masa ditongani portibion terlumu bima di ruas ni huriam aka sahid
ima COVID pandemi COVID-19 na sohuat tu si hamil Tuhan tung macai marsak situ tudo hami di siala sude aka nahobar tu si pikiran nami maluhu pikiri hami ali Tuhan siala ni Tuhan tuho pasahat tami diri nami asa homa totong na mangatur hami homa na mangalian nahobar tu hami hobar tulas ni roham nama mereng ruas ni huriami tarlumbo bima ali Tuhan gudang lepe ruas ni huriam anak ni ruas ni huriami naso dapot rokap patudoma si rokat ni to dinasida na hobar tulomani roham hobar tulomani natoras ali Tuhan di bagasat tikyon songoni lepe Tuhan nakana so dapot karejo nasida homa totong ali Tuhan nama dongani nasida homa mangalian nakahasabaro di nasida asa marlas ni roha nasida dot marbeng ni roha mangaluluyak kapar karejoan nahobar tu pendidikan nasida Tuhan songoni dope nang amanami pendeta si pahutar nanaing pasahaton hatami di ruas ni huriami pargugoi nasida le Tuhan samargugo nasida tarluboi maruas ni huriami lead dinasida roha pangatusion oleh Tuhan asa jatusi nasida akahatam manang nanang siulahonon nasida tarlumbowi ma ali Tuhan di pemerintahan nami di bagasat tikyon tuhoro pasahaton nami nasida asa homa totong mapargugoi nasida mangulahon kana hobar tu masyarakat Indonesia na di bagasat tikyon pos rohana nami Tuhan na pargugoyom mo nasida ima presiden nami Joko Widodo di bagasan tikyon oleh Tuhan unang luas ganggu pikiran nasida unang luas mabir nasida mangadupiak kana masay pos rohana nami tuho pasaton nami nasida atau ngasi roham oleh panginduan nami marhiti anakmu Yesus Kristus Tuhan nami amin. Mari kita berdoa. Damai sejahtera Allah yang melampaui segala akal, itulah yang menerangi hati dan pikiran dalam Kristus Yesus Tuhan kita. Amin. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang terkasih dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus, pada minggu ketiga setelah Trinitatis hari ini,
Kita akan mendengarkan firman Tuhan, yaitu yang tertulis dalam kitab Kolose pasal yang ketiga, dimulai dari ayat 18 sampai ayat 21. Demikian firman Tuhan. Hai istri-istri, tunduklah kepada suamimu sebagaimana seharusnya di dalam Tuhan. Hai suami-suami, kasihilah istrimu dan janganlah berlaku kasar terhadap dia. Hai anak-anak, taatilah orang tuamu dalam segala hal, karena itulah yang indah di dalam Tuhan. Hai bapak-bapak, janganlah sakiti hati anakmu, supaya jangan tawar hatinya. Demikian firman Tuhan. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang terkasih dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus, Shalom. Pada minggu ini firman Tuhan menyapa kita tentang kehidupan berkeluarga. Keluarga yang dimaksud adalah ikatan atau hubungan suami istri sebagai orang tua dan anak-anak. Seseorang yang belum mempunyai istri atau suami, namun kita pasti memiliki orang tua. Bagi seseorang yang belum mempunyai keturunan, pasti ia sudah memiliki suami atau istri dan mempunyai orang tua. Selanjutnya, seorang anak sudah pasti memiliki orang tua. Setiap kita mempunyai hubungan kekeluargaan. Hubungan inilah yang kemudian mau disapa oleh firman Tuhan pada minggu ini. Pada masa pandemi COVID-19 ini, sepertinya kita dikembalikan dari kesibukan yang selama ini lebih banyak di luar rumah kepada kesibukan di tengah keluarga. Kesibukan kita di luar rumah sesungguhnya tidak terlepas kaitannya dengan keluarga. Seorang suami atau bapak atau seorang istri sebagai ibu pergi kerja, tentu kaitannya agar kebutuhan keluarga dapat dipenuhi. Seorang anak pergi sekolah, ini juga berkaitan dengan masa depan keluarga. Namun dengan terjadinya masa pandemi COVID-19, ini terlihat sepertinya berbagai kesibukan itu terganggu. Apakah masa pandemi itu membuat setiap keluarga kita tidak dapat mencukupi kebutuhan hidup? Atau masa pandemi ini membuat masa depan keluarga kita menjadi suram? Tentunya itu tidak kita inginkan. Masa pandemi ini memang membuat aktivitas di luar rumah menjadi terbatas. Virus yang tidak dapat terlihat secara kasat mata selalu membuat kita waspada untuk melakukan banyak hal. Oleh karena itu, sebagai umat Kristen kita wajib membawakan dalam setiap doa kita agar Tuhan menghantarkan kita melewati masa pandemik ini dengan baik. Kiranya Tuhan memberikan hikmat dan kebijaksanaan kepada para pemimpin bangsa kita ini untuk membuat berbagai usaha agar kehidupan normal kita dapat kembali. Kita dapat melihat usaha saat itu melalui media-media informasi, yang pada mulanya kita disarankan untuk menjaga jarak sampai kepada stay at home, kemudian kebijakan PSBB, pembatasan sosial berskala besar, dan sekarang kita dipersiapkan untuk hidup pada masa new normal. Semua kebijakan ini sepertinya memberikan harapan kepada kita untuk suatu masa kemudian kita dapat hidup secara normal sedia kala. Untuk itu kita tidak lupa untuk terus membawakan di dalam doa-doa kita. Namun saudara-saudara yang terkasih, proses yang sudah berjalan selama kurang lebih 3 bulan ini sangat terasa bagi kita setiap keluarga. Pendapatan keluarga yang berkurang dan aktivitas belajar mengajar yang terbatas di rumah saja. Apakah ini mempengaruhi hubungan interaksi kita di dalam keluarga itu? Jawabannya sudah pasti berpengaruh. Tidak dapat dipungkiri, orang tua yang semula jika pendapatannya terasa kurang mencukupi,
mencari aktivitas tambahan sehingga pendapatannya bertambah. Anak-anak yang semula banyak mengikuti kegiatan ekstrakurikuler agar mendapat prestasi pendidikan yang tinggi, namun kegiatan itu saat ini terbatas. Kita jadi lebih sering berjumpa dengan keluarga di rumah daripada dengan orang lain di luar keluarga kita. Saat ini setiap keluarga lebih banyak berjumpa daripada terpisah karena berbagai aktivitas. Intensitas perjumpaan secara tatap mata yang semakin tinggi di antara sesama anggota keluarga dari masa sebelum pandemi COVID ini tentunya harus disikapi dengan baik. Firman Tuhan hari ini mengingatkan kita untuk suatu aturan hubungan kekeluargaan yang Kristiani. Seorang istri yang tunduk kepada suaminya, seorang suami yang selalu mengasihi istrinya, seorang anak yang taat kepada orang tuanya, dan orang tua yang tidak boleh menyakiti hati anak-anaknya. Keluarga merupakan unsur penting dalam kehidupan orang percaya. Sama seperti dalam kehidupan bermasyarakat, keluarga merupakan unsur terkecil pembentukan komunitas orang percaya. Masihkah kita ingat apa mujizat pertama Tuhan Yesus? Ya, Tuhan Yesus melakukan mujizatnya pertama kali dalam acara perkawinan di Kana dalam Yohanes pasal 2. Itu berarti Tuhan Yesus sangat peduli terhadap keluarga, sehingga ia pun mengadakan mujizat agar acara perkawinan atau simbol terbentuknya suatu keluarga tersebut tidak menjadi rusak hanya gara-gara mereka kehabisan anggur. Sesudah Paulus menjelaskan bagaimana jemaat Kolose harus hidup sebagai manusia baru di dalam Kristus, yaitu dalam pendahuluan nas ini Kolose pasal 3 ayat 5 sampai 17. Dalam bagian ini, dalam ayat 18 sampai 21, penjelasan Paulus berlanjut tentang perilaku etis yang sepatutnya ditunjukkan dalam relasi orang percaya terhadap anggota keluarganya. Paulus memfokuskan penjelasannya pada relasi yang sangat penting dalam keluarga, relasi suami istri dan orang tua terhadap anak. Dalam relasi-relasi yang menuntut tanggung jawab yang timbal balik itu, Paulus menjelaskan perilaku yang mendasar yang harus ditunjukkan oleh masing-masing pribadi. Yang pertama, seorang istri menundukkan diri pada kepemimpinan suami dalam ayat yang ke-18. Namun tunduknya istri pada kepemimpinan suami adalah perilaku yang sudah seharusnya ditunjukkan seorang istri pada suaminya, tetapi dengan batasan tunduk yang sesuai atau yang pantas dengan maksud Tuhan. Jadi meskipun istri memiliki kelebihan-kelebihan yang menonjol dibanding suaminya, namun semua itu tidak boleh menjadi alasan untuk meniadakan tanggung jawab istri tunduk pada suaminya. Namun jika demikian, apakah suami bisa sewenang-wenang memperlakukan istrinya? Yang kedua, seorang suami dipanggil untuk mengasihi istrinya dalam ayat ke-19. Meskipun sebagai kepala keluarga, suami memiliki otoritas sebagaimana dianugerahkan Tuhan, dan bahkan dalam hukum Romawi, suami memiliki kekuasaan yang tidak terbatas. Namun seorang suami harus sadar bahwa otoritas yang dimilikinya sebagai kepala keluarga adalah kepemimpinan yang berlandaskan kasih Allah, yaitu kasih agape, untuk memperlakukan, melayani, dan memberikan yang terbaik bagi istri yang dikasihinya. Maka tunduknya istri pada kepemimpinan suami harus diimbangi juga dengan perilaku suami untuk senantiasa mengasihi istrinya sama seperti Kristus mengasihi jemaatnya. Yang ketiga, anak-anak wajib menaati orang tuanya dalam ayat yang ke-20.
Dalam sebuah keluarga, Paulus menekankan bahwa anak-anak wajib mentaati bimbingan orang tuanya dalam segala perkara. Mengapa? Karena itulah yang menyukakan hati Tuhan. Masalahnya, apa yang bisa menyukakan hati Tuhan? Tidak lain jika anak-anaknya hidup mentaati perintah-perintahnya. Artinya, baik yang menunjukkan ketaatan maupun yang menerima ketaatan, haruslah keduanya hidup dalam kebenarannya, kebenaran firman Tuhan. Jika demikian, bukankah anak-anak tidak perlu meragukan ketaatan mereka sendiri pada orang tuanya dalam segala hal? Sebab orang tua juga telah membuktikan bahwa mereka memang patut untuk menerima ketaatan anak-anaknya. Yang keempat, bapak-bapak menerapkan disiplin yang dilandasi kasih pada anaknya. Dalam ayat yang ke-21. Apa maksud Paulus ketika menyatakan, hai bapak-bapak, janganlah sakiti hati anak-anakmu? Di sini Paulus memang sedang berbicara soal perilaku yang harus dihindari orang tua, khususnya kaum bapak, dalam memperlakukan anak-anaknya. Namun sebaliknya juga, bukan berarti Paulus sedang mendorong kita untuk melakukan pembiaran pada anak-anak. Disiplin itu sangat diperlukan bagi anak-anak. Tetapi disiplin yang diterapkan bukan dilandasi dengan kuasa yang ingin menindas atau menekan, sehingga menimbulkan kekerasan pada anak. Melainkan disiplin yang dilandasi kasih Allah, yang bertujuan untuk membimbing, mengarahkan hidupnya serta membangun kerohanian dan karakter Kristus dalam dirinya. Kita bandingkan dalam Amsal pasal 13 ayat 24. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang terkasih, masa pandemi COVID-19 ini telah memberikan kesempatan baru bagi setiap keluarga kita untuk melihat lebih dekat lagi bagaimana sesungguhnya hubungan keluarga yang sudah berlangsung selama ini. Masa pandemi ini memberikan kesempatan bagi kita untuk memperbaiki jika ada yang salah dan meningkatkan jikalau ada hal yang baik. Orang tua yang pada masa pandemi ini mempunyai pendapatan yang terbatas tidak boleh mengurangi makna firman Tuhan hari ini dengan sikap yang sesuka hatinya saja terhadap suami atau istri dan anak-anaknya. Demikian sebaliknya juga. Kita sebagai umat Kristen sudah diajarkan tentang berjalan di atas air. Petrus hanya bisa berjalan di atas air yang bergelombang dan dalam jika ia tetap mengarahkan perjalanannya menuju kepada Yesus Kristus Tuhan kita. Dalam Matius pasal 14 ayat 28 sampai 31. Dan demikianlah situasi pandemik ini kita dapat jalani dengan baik jika kita tetap mengarahkan perjalanan keluarga kita masing-masing dengan mengikuti protokoler atau aturan hubungan kekeluargaan Kristen yang baik sebagaimana firman Tuhan pada hari ini. Kiranya Tuhan menguatkan masing-masing kita dalam hubungan keluarga mengikuti firman Tuhan. Amin. Kita berdoa. Allah Bapa kami yang bertata dalam kerajaan surga, kami menyadari ya Tuhan, masa pandemik COVID-19 ini dapat mempengaruhi hubungan kami satu dengan yang lain, terlebih hubungan di tengah-tengah keluarga, anak-anak dengan orang tua, suami atau istri, hubungan di antara orang tua. Bapa yang di sorga, kami mengetahui ada banyak tantangan di tengah-tengah kesulitan-kesulitan yang terjadi oleh karena pandemi COVID-19 ini, terlebih di tengah-tengah keluarga kami masing-masing. Namun kami bersyukur ya Tuhan hari ini, firman-Mu mengingatkan kami sebagai warga Kristen yang mengikuti teladan firman Tuhan, agar apapun situasi yang terjadi,
yang mempengaruhi perekonomian setiap keluarga kami, yang mempengaruhi baik aktivitas pendidikan anak-anak kami. Ya Tuhan, kiranya semuanya itu tidak mempengaruhi hubungan baik di antara keluarga kami, di antara orang tua dan di antara orang tua terhadap anak-anaknya. Biarlah firman-Mu ya Tuhan yang selalu menjadi aturan bagi kami untuk kami saling mengasihi satu dengan yang lain dan saling menolong, saling membantu, saling mengarahkan, sehingga satu pun dari antara anggota keluarga setiap kami tetap bisa berjalan di hadapan Tuhan. Tidak ada yang tertinggal, tidak ada yang menjadi tergilas oleh karena banyaknya kesulitan-kesulitan di tengah-tengah situasi pandemik COVID-19 ini. Selamatkan setiap keluarga kami ya Tuhan, dengan kami mau saling mengasihi di dalam hubungan di tengah-tengah keluarga kami masing-masing. Firman-Mu lah ya Tuhan yang selalu menjadi panduan bagi kami untuk kami dapat melewati masa-masa sulit, sehingga setiap keluarga kami dapat memenangkan situasi kesulitan oleh karena pandemi COVID-19 ini. Ya Tuhan, berkatilah pemerintah kami, pemimpin negara kami, sehingga para pemimpin negara di tengah-tengah dunia ini juga dapat menjadi alat tangan-Mu ya Tuhan, memberikan kesejukan, memberikan keamanan, memberikan iklim sehat di tengah-tengah hubungan masyarakat satu dengan yang lain. Kami membawakan dalam doa kami secara khusus ya Tuhan, kasihanilah kami. Biarlah siapapun di antara kami yang Engkau percayakan untuk menemukan obat yang dapat menjadi kesembuhan bagi dunia ini dari penyakit virus corona, dan yang dapat menemukan vaksin untuk kami dapat dilindungi kesehatan tubuh setiap umat manusia. Ya Tuhan, kasihanilah kami, berikanlah itu sesuai dengan waktu yang Engkau tentukan, sehingga kami dapat hidup lebih bersukacita lagi, memuji Engkau di tengah-tengah berkat-berkat Tuhan yang kami akan terima pada hari-hari yang akan datang. Terima kasih Bapa yang di surga, dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Nyanyi. Tatang Yakob ma peliata tu debata martangyang mahita,
Ali di bata amanami nadi banua ginjang. Hodo haroroan ni saluhu sileho-leho nadinggan doh nasa uli basa nama uli utus. Upasatami masian nani leho mitu hami pelian nami tuho. Saya jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asahu parhasia kami pelianon pati bulhon hara jaummu di tonga-tonga ni huriam doh di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalamu tadahami godang ni selehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami nadi banua ginjang, saya penurbadia magoarmu, saya roma harajaumu, saya sauk malomo ni roham di banua tongon songon nadi banua ginjang, lehom matu hami sadadon hanguluan siap hari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami, unak kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan Debata Maho. Disodakon Tuhan Debata Mabohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan Debata Mabohina tuho jala di pasaor homma damena tutodim. Amin. Shalom Bapak Ibu, saudara-saudara yang terkasih, Jemaat HKBP Menteng. Kami dari tim pelayanan dalam ibadah Minggu tanggal 28 Juni 2020 menyampaikan selamat hari Minggu. Tuhan Yesus memberkati.